establishment. God has been good to this family, Joy Krishan Debbarma and his friends. And so we pause for a moment and ask blessings upon this institution and this establishment. God, our Heavenly Father, creator of everything, you have been good to us. You have been good to this family, and a new establishment has come. We ask you to bless this establishment, and all those who are coming here may be satisfied with the service that they give. We ask you to bless the family, the team, and the staff members here. Bless sir who has come here to inaugurate, and bless all those who are here. We make this prayer through Christ our Lord. Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Sir. Minister Tribal Welfare sir chini oro phaio inauguration, inaugurator guest wngwi phaikha, belai khe hambai. Tei chini father, Don Bosco School ni father, bono belai khe hambai. Tei chini oro je bebak je chini Tiprasani society, chini Tiprasani je kotor kotor borok rok je chini Tiprasano hamjagwi tongnai, je chini naharmungno je bwskango twidulna bagwi chwngno je logi rinai, borokno belai khe hambai. Chini Yakhrai Ventures Private Limited, oboni kaisa branch omo, G Fresh Mart. G Fresh Mart ni main naharmung khe chini Kungthai para rokno, tai chini Tiprasa rokno chwng employment generation bo ri manna bagwi, tai khe chwng bahai khe chwng discounted price bai, buini jemon Vishal, Big Bazaar, tabuk to wngkha Smart Bazaar. Bongni khe chwng to pura fulfill khaimaya phano chwng bebak chwng try khainai, chwng chesta khainai, bahai khe chwng kom discounted price bai chwng bahai khe chini borok rokno chwng manwi phalman. Tei chini main target wngkha, tabuk je G Fresh khulumani, obo teibo expand wngnai, teibo kotor wngnai. Tei kaisa khe chwng tabuk chini G Fresh no chwng tabuk bwskango chwng CNF nanai. CNF nakhai chwng, jemon tabuk o buini dophani borok rok jemon tabuk chini borok rok jemon supply ri tongmani mal rok, omai khlai chwngbo phatarni mal nahai directly chwng chini borok rokno chwng supply rinai. Tai chini Yakhrai Ventures Private Limited, omo kaisa Yakhrai Group ni kaisa team. Hai khe Yakhrai Group ni team chini tabuk Yakhrai Ventures ni through te chwng tabuk teibo chini construction bo tongo, chini construction company tongo, engineering consultancy services tongo, pore chini brick industry bo tongo, two brick industry tongo, ES Bricks company mungwi. Hai khe chini joto jaga no tabuk chini teibo expand wng tongo chini company, hai khe bwskango chwng teibo bahai khe chwng employment generation chwng riman, tai chini bwskango very shortly 1-2 months ni bisingo chwng teibo recruitment naharnai, civil engineer, electric plus mechanical engineer chwng prai 15-20 ta post chwng naharnai. Khe ophuru bo chini omoni pore bo teibo bwskango chwng bahai khe chwng teibo service chwng riman chini Kungthai para no chwng obo chesta khainai. Tei belai khe hambai chini kaisa Yakhrai Group ni kaisa chini team tongo, kaisa society tongo. Hinkhe borokni chubamung bai se tini chwng osojak chwng tini possible khai thangmano, bwskango chwng teibo bongni chubamung bai no chwng teibo bwskango chwng teibo akogwi thanai. Tei bisi kwtalni bo jotono hambai. Merry Christmas, Happy Christmas, tei bosor kwtalni bo jotono hambai. Tinini salo belai tongthokmani sal. Tini chini bororok business khainani yapri o thang tongo, siklarok. Belai kaham uddogmo. Bwskango ang teibo sanai, joto siklarokno no bwtwi hai samungo jotono agogwi phainani bagwi. Je dopha business o agogo, o dophano agogwi thango. Business no asol mul. Business ni songe songe chini bororok jara siklarok Government to joto borokno chakri rinani sombhob ya. Aboni bisingtwino tini jara uddog nanairok borokno paiphlai paiphlai hambai rio. Mwtwi hai samung chini bororok belai ang khusi wngo tini hai dino ang phaio o jaga ang phaio udbodhon khaimani. Borokni je samung kaham kai choli thung, tebo phuarjak thung, tebo kotor wng thung, tebo siklarok tini o jaga nukha joto siklirok ekta kormo songsthan mankha borok. Moni bade tei tamo kaham tongba. Borok dugan rimani bisingtwi pas soi jon o jaga siklirok ekta nijini kormo songsthan mankha, mono belai hambai. Bwskango tebo phuarjak thung, tebo kaham wng thung, tebo kotor kotor uddog na thung, industry, tebo kotor kotor uddog chini siklarok na thung. Bwskango sorkar bo naio je business o yapri barorokni bagwi chini bororok, borokno tini hai nugwi, tini salo nugwi bwskangni siklarok tebo kotor kotor uddog nanai. Ang kha khaio sorkar borokno chwng subida rwnai, help khainai, sorkarni bisingtwibo chwng borokno chubanai. Belai belai hambai.